liafuan domin. Lalika hirus, lalika laran-moran. Right now, I'm in university studying a social work degree. I'm planning to become a mental health therapist, hoping I get this education further and take it to East Timor. I se ne'e urjente, ami diretamente telefone ba pasiente ne'e, ami halo kedas appointment. Ami husi ativista pro-independénsia, ami iha altura ne'ebá iha kompromisu polítiku ida katak labele sai ba nasaun seluk. Kuandu bandeira RDTL ita seidauk foti fali. Loron di'ak, loron kmanek ba ita hotu, iha UK no mós iha Timor-Leste. Mais uma vez, epizódiu ida ohin Embaixada haksolok tebes bele simu ita-nia kompatriotas na'in-tolu ne'ebé ke halo servisu, halo knaar di'ak tebes iha sosiedade iha Reinu Unidu. Maibé ha'u prefere liu fó sira mak ko'alia, fahe esperiénsia ho ita hotu, i espera ke ita bele aprende buat balu. I no fundu, fó nafatin ita-nia respeitu ba maun-alin no feton sira ne'ebé iha diáspora, neste kazu, iha Reinu Unidu. Ita-nia konvidada primeira maka alin-feto ida, joven, ami bolu nia alin-feto naran Lali. Orsida nia mak sei esplika, nia mak sei introdús nia an ho di'ak, maibé naran loloos Remígia de Carvalho, não é? I depois mana Isabel Lei, hela mós iha ne'e, hela husi Oxford, alin Lali mai husi Peterborough. I no mós ita-nia maun ida husi Asosiasaun de Ativista aqui no Reino Unido, señór Armindo de Araújo, koñesidu liu ho Sala Bravo. Haksolok tebes mai ita hotu hamutuk atu koñese sira-nia istória, hatene loloos saida loos mak sira halo iha ne'e. Everybody, welcome to the embassy. Bem-vindo mai embaixada. Haksolok tebes bele simu ita-boot sira. Mana Eulalia, I would like to, you know, start with the very basic questions. Please introduce yourself. Who you are, where you born, and how come your English is just perfect, you know? I feel intimidated with my English quality. So, congratulations. Please go ahead. So my name is Lali, or Remígia. Everyone calls me Lali at home. Right. I'm 20 years old. I came here at the age of 7, so started primary school, which helped me to develop my English. It was very difficult coming here without knowing any words of English, but more practice. We had support. My parents didn't. They take education as an important part, as a future for us. So they didn't play about. They put us going signing in libraries or clubs just to ensure that I get the best education as possible. And, you know, it was difficult because our parents was far away from me and my twin brother. We came here. Right now, I'm in university studying a social work degree. I'm planning to become a mental health therapist, hoping I get this education further and take it to East Timor and help other people develop their mental health. And Timor is a widespread of poverty, lack of necessities, lack of education, lack of opportunities there are for children. That's why a lot of people experience traumas, and sometimes it's hard to say, but when they are dealing with these traumas and neglection that people have pained them, all they ever wanted was love, but because they can't receive it because they're not unfamiliar with it. So if someone is having a good person, they're like, "I don't know what this is." But when they have a bad person, they're like, "Oh, I know what this is. I'm familiar with this. So I can navigate what type of person, what's going to happen to me," because that's all they ever known, or that's how they've been treated. Right, wonderful. Well, we'll talk more into details about exactly what you're doing, but, you know, everything that you've just shared sound interesting. So I look forward to discussing more with you. By the way, who are your parents? Severino Carvalho and Domingas Sulamuda. Señór Severino, señora Domingas, parabéns ba ita-boot sira-nia dedikasaun, eduka ita-nia oan-feto ida ne'ebé ke halo servisu di'ak, i espera katak futuru sei di'ak liu ba ita-boot sira. Ba ita-boot sira inan-aman, no mós ba oan-feto. Ita bá fali ba mana Izalei. Mana Izalei, istória ke naruk tebetebes, mai husi Timor, estuda iha rai barak, ohin loron settle iha ne'e. Maibé, razaun tanba sá maka mana Iza marka prezensa iha ita-nia programa, tanba nia halo servisu iha área NHS. NHS, Servisu Nasionál de Saúde iha Reinu Unidu. Ha'u rasik mós hakarak aprende buat barak, no ita hotu, audience, husi mana Iza, para fahe took esperiénsia, para nune'e ita-nia maluk barak bele uza didi'ak NHS. Loos ka lae, señór Armindo, ita-boot konkorda ho ida-ne'e ka lae? Lae, oke, faz favor. Introdús, mana mai husi ne'ebé, moris iha ne'ebé. Ai, ha'u nusá mak mai para tiha iha Oxford ne'e, faz favor. Sin, ha'u-nia naran loos mak ne'e Isabel Lei, maibé baibain sira toman bolu ha'u Mimi. I ha'u hela iha Timor kleur. Eskola iha liur, hanesan Nova Zelándia, fila mai servisu iha Timor. Depois de ida-ne'e, iha COVID, tempu COVID ne'e maka ha'u sente hanesan ha'u tenke foti desizaun ida, lori ha'u-nia oan mane, hodi bele mai hela fila fali iha Inglaterra, hodi kontinua nia estudu. Ha'u sente katak ha'u-nia oan labele hanesan kontinua iha Timor, maibé tanba de'it ninia hahalok ne'e ne'e, tuir ema hanesan UK sira-nian, hanesan mostly nia la simu ho be bullying. Pois ema ida ke hanesan, kone buat ruma, nia tanis. Tan ida-ne'e mak hodi ha'u deside mai ba ha'u-nia oan nia edukasaun. Mai, além de ida-ne'e, ha'u mai primeiru ha'u mós struggle. Ha'u struggle buka servisu, tanba loroloron hasoru difikuldade ida maka eskola telefone beibeik, ho ha'u-nia oan nia hahalok. Tanba ita-nia hahalok hanesan iha Timor, ho iha ne'e la hanesan. Ema nia siak ou ema nia ko'alia liafuan, ne'e hanesan siak ida mai ita, hodi ita komprende. Maibé, hanesan iha Timor karik, ema tenke ser siak mak ita foin rona. Agora hanesan nia, hanesan cannot settle. Nia seidauk settle iha ne'ebá. Ne'e mak hodi ha'u struggle ho buka servisu ya. Maibé hotu ida-ne'e, ha'u kontinua hetan servisu i ikus liu ha'u hetan teste, hetan servisu iha NHS. Hanesan assistant patient administrator. So, hala'o liu servisu kona-ba administrasaun nian. Ya. Iha ne'e, iha NHS, ha'u bele fahe katak NHS ne'e ne'e di'ak ba ita. So, hanesan dehan kolega maluk sira ou maluk timoroan sira seidauk hatene. Prosesu ne'e ne'e la'ós dehan be difisil, maibé fasil tebetebes. Ita presiza bá de'it ita-nia GP, General Practitioner, bá iha ne'ebá, lori ita-nia pasaporte ou pasaporte husi nasaun seluk mós la iha problema, bá iha ne'ebá dehan ha'u agora hela iha ne'e, ha'u, sira bele rejistu, ita bele sai hanesan pasiente iha sira-nia GP. Kuandu ita iha problema, entaun sira GP halo referral ida ba ospitál, para ospitál bele haree. Entaun ha'u-nia servisu iha ospitál ne'e, ha'u simu referral ne'e. Ha'u simu referral ne'e, uluk ema halo paper base, agora ne'e eletróniku. Ne'ebé ema bolu dehan ERS system, Electronic Referral System. GP sira refere, loroloron ha'u loke, refere, hatama ba iha sistema, i se ne'e urjente, ami diretamente telefone ba pasiente ne'e, ami halo kedas appointment. Ami halo kedas appointment ba. Depois maka mai hasoru tiha haree, se nia presiza appointment tan, entaun ita kontinua. Terbaik. Di'ak, tanba horibainhira doutora Edia da Costa mós mai, ko'alia uitoan jerál sobre ida-ne'e, ko'alia mós esplika sobre detail ida-ne'e, maibé agora komu mana Iza hola kedas parte iha servisu ida-ne'e, ne'e importante. Orsida karik ita bele ko'alia liután uitoan pasus. Tanba ha'u rasik mós mai primeiru, primeira koiza ke buka é rejistu ba NHS. I servisu gratuitu, i servisu ida ke di'ak tebetebes, ita moras, sira atende ita ho di'ak. Señora Sala Bravo, prazer boot ida ba ha'u bele ko'alia fali ho ita. Tanba sá mak ha'u dehan prazer boot ida tan dala ida, tanba Sala Bravo, maun Sala Bravo, ne'e husi jerasaun ativista, partisipa iha ita-nia rezisténsia terus, i tanba ne'e mak ohin loron kontribui para ita mós bele iha embaixada ida hanesan ne'e, ita bele tuur iha ne'e. Portantu, onra bele simu maun ne'ebé ke reprezenta maun ativista sira seluk iha grupu sira hotu. Señora Sala Bravo, ita-boot hanusá mak mai para iha UK ne'e, faz favor. Di'ak, uluk nanain, ha'u-nia respeitu ba señór embaixadór, i mós ha'u-nia respeitu ba ha'u-nia alin, ha'u-nia respeitu mós ba ha'u-nia biin, i ha'u-nia boa tarde, oras Inglaterra, i boa noite, bom dia, oras Timor-Leste. Ha'u-nia hakuak boot, i saudações, i a luta continua. Ha'u-nia naran Armindo de Araújo da Silva, ha'u-nia kódigu iha altura rezisténsia Mau Krekas, i naran ida agora koñesidu Sala Bravo. Bem, iha ne'e ha'u hanesan koordenadór jerál ativista iha rai Reinu Unidu. Ativista mosu tanba objetivu hakarak ukun no ukun rasik an. Ukun no ukun rasik an iha altura ne'ebá iha grupu barak. Iha mós bolu dehan maun sira husi Dewan Solidaritas, iha mós maun sira husi Renetil, iha mós maun sira husi dehan OJETIL, OJELATIL, FITUN, Sagrada Família, no sira seluk tan. Entaun, grupu hirak sira-ne'e mosu ida-idak fahe servisu. Ida-idak fahe servisu, oinsá maka juventude fó haforsa apoiu ba jerasaun sira ne'ebé hanesan ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, ita-nia prezidente doutór Señór Ramos Horta, ne'ebé sai hanesan diplomata, ne'ebé altura ne'e iha rai-li'ur. Entaun, juventude fahe servisu, fahe malu. Entaun, iha altura ne'ebá, kuandu situasaun ne'e difisil tebes. Situasaun ne'e difisil tebes, entaun, joven balun halai mai Indonézia, eskola Indonézia, maka naran dehan Renetil, ka, i sira mai hamutuk ho Indonézia sira para eskola Indonézia para hasoru bapa. Agora balun fali maka halai mai iha Suakan. Hodi nune'e mai fó apoiu diplomátiku polítiku iha rai-li'ur. Agora, ami husi ativista pró-independénsia, ami iha altura ne'ebá iha kompromisu polítiku ida katak labele sai ba nasaun seluk. Kuandu bandeira RDTL ita seidauk foti fali. Ne'ebé maka proklamadu tiha ona i bele terál iha 28 de novembro. Entaun, kompromisu polítiku ida-ne'e maka ami kaer metin no ami jere nafatin katak kuandu ami hakat sai, molok hakat sai husi rai doben Timor, ami-nia bandeira tenke sai. Ne'e prinsípiu utama ne'ebé maka iha altura ne'ebá ami luta. Entaun, razaun ne'e maka ativista ne'ebá ne'e mosu, servisu hamutuk ho Dewan Solidaritas, servisu hamutuk ho Renetil, maka maun sira ne'ebé oras ne'e balak iha governu, hanesan maun Assanami sira, maun Siku Mokura sira, ou sira seluk tan. Ne'ebé maka hanesan uluk ligasaun diretamente ho ha'u. I ha'u rasik hanesan kaer rede klandestina husi Dili nian. Ne'ebé kuandu ai-laran sira tun mai, mai tama iha rede klandestina ne'e maka iha ativista, através liuhusi ativista, tama iha universidade, hafoin ita halo orientasaun para halo demonstrasaun. Agora demonstrasaun ne'e hasoru sé, hasoru bapa. Objetivu ida de'it, ita tenke ukun an. Prontu. Ida-ne'e buat ne'ebé mak pasadu. Maibé. Sin, ha'u hakarak husu ba maun Sala Bravo, kria asosiasaun ne'e iha UK ne'e horibainhira, i tanbasá mak kria, i hakarak halo saida ho asosiasaun ida-ne'e. Tanba ida-ne'e furak tebetebes. Obrigadu wa'in, i perguntas ne'ebé husi señór embaixadór furak tebes, fanun fali ami, i fanun ita tomak. Razaun atu harii fali ativista mosu iha Inglaterra ne'e, desde ukun no ukun rasik an. Kuandu ami tama ona iha ne'e, ami buka malu ona. Ami iha koneksaun ne'ebé mak uluk fundamentál ami harii ona Timor. Entaun ami, ema sira-ne'e ami koñese malu hela. Tinggal kontatu malu. Entaun ami hamoris fali. Iha altura ne'ebá embaixada primeiru ne'e mai iha 2014. Ami atu harii ona, maibé oportunidade la iha. Loos ka lae? Oportunidade la iha, la iha tanba momentu, momen sira ne'ebé maka agora daudaun hanesan señór embaixada kria ne'e seidauk akontese iha altura ne'ebá. Entaun, buat ne'e iha tiha ona, mas hanesan fakun. Loos ka lae? Buat ne'e hanesan fakun, mas komu Ami haree kuandu señór embaixadór mai servisu tiha Reinu Unidu, halo fali servisu ida-ne'e, servisu ida ke furak tebes, la'ós ba ami ativista de'it, mas ba povu Timor tomak. Ne'ebé maka oras ne'e daudaun moris iha rai Reinu Unidu. Ne'e hanesan ke señór embaixadór ne'e jerasaun foun ida, ne'ebé lori buat foun ida mai ami. Buat ida, buat di'ak ida mai ami para ami Timor ne'e labele haluha ami-nia identidade, labele haluha ami-nia istória. Tanba ukun rasik an, la'ós mai husi ema fó prezente de'it, la'ós ema tau bandeja bar fó de'it ba ita, maibé liuhusi istória ida hanesan ohin atan ha'u konta ona katak através liuhusi prosesu ida. Loos ka lae? Entaun razaun ne'e mak ami harii fali, hamoris fali, oinsá para rezisténsia sira, juventude rezisténsia, hela bairru hotu-hotu ne'e, bele hamoris fali, bele sira-nia istória ne'e minimal ba sira-nia jerasaun foun ne'e tenke iha. La'ós husi ativista de'it, mas kualkér ema ne'ebé maka hanesan ohin ha'u temi iha situasaun difisil ne'ebá ne'e, ita tenke respeitu. Respeitu la presiza fó osan i fó pozisaun, mas minimal iha bairru ne'ebé, iha aldeia ne'ebé, iha komunidade ne'ebé, pelumenus, por ezemplu, hanesan dia 30 de agosto ou dia 20 de maio, loron-loron independénsia importante ne'e, ita fó konvite ba sira. Fó hanoin ba sira, bolu sira mai. Tanba ne'e prosesu husi buat ida ukun-an. Di'ak, di'ak, furak tebetebes tanba kombinasaun ida ohin ne'e kapás. Ha'u, alin Remisa, sei ki'ik, ho mana Isa, ohin loron ita hotu iha ne'e, respeitu ba maun ativista sira, hanesan ohin ha'u dehan ona. Maibé, let me just quote Prezidente Sukarno Indonézia dehan, nasaun ne'ebé forte, nasaun ne'ebé respeita nia erói sira. Portantu, em nome da embaixada, ita, maluk sira hotu, hakru'uk ba maun ativista sira, tanba ita-boot sira halo duni. No, loron ita mós bele iha embaixada de'it. Portantu, mais uma vez ba ita-boot i ba todos os ativistas, maun sira hotu, kontinénsia i hakru'uk. Agora, mana Remígia, alin Remígia Lali, you were also very actively involved with the work within the community there in Peterborough. I think we hosted you last 2 weeks here, I believe. And I was very impressed of the way you actually led the group and organized. And I would like you to share what exactly is your role within the community and share with us what exactly do you do on daily basis in terms of reaching out to other compatriots and trying your best to just embrace and assist them, please. Well, the children was content in meeting you. Oh, that's very nice. We had some good feedback. They say you're very humble. Within the work that I do in the community for the children is that we create a safe space. There is some children who lack English. There is some children who are still trying to understand the environment, trying to understand the education. And so I reach out. We have daily activities, like we have Christmas activities where we all come in together. We share stories, we share talents, just to ensure their self-esteem as well, their well-being and their confidence. And also, we all have different stories, and I want to make sure that they have a good mindset for the future. I want to set for the younger generation, and I'm still young myself. And so I just want to make sure that they're ready for the future and build up their confidence, their communication skills. So coming and spending time with them, talking to them, allowing them to introduce themselves, and, you know, spending time, it's really important. And we all grew from, some are from East Timor, so we had, like, different education styles, and everyone had their own episode. Right. I agree. Loos. Mana Isa haree mais ou menus. Depois ita rasik ohin dehan, kuandu oan mane mai, ita tenke ajusta, try to adjust with the new reality here. Rona tiha alin Lali nia ko'alia ne'e mais ou menus mana nia observasaun oinsá? Sin, tanba uluk nia mai primeira vez ne'e nia mai ha'u husik hela ho ha'u-nia inan-aman. Ne'e mak ha'u bá eskola. Depois de ha'u mai, sira envolve ona social worker. Tanba ninia behavior ou karakter ne'e, bele hatene, with all due respect, nia tinan hira? Uluk nia tinan 6. mai. Depois, Sin, prosesu adaptasaun, prosesu adaptasaun. Ida-ne'e ne'e kuaze kala social worker ne'e tinan ida. Nia kontaktu ha'u, ha'u sei eskola, ami kontaktu liuhusi email. Depois be mai ne'e, haree katak social worker haree dehan nia presiza inan-aman ninia tulun be iha oin. Entaun eskola hotu, ha'u komesa la'o ho nia. Tanba labarik la iha inan-aman iha sorin, sira hanesan be, sira-nia hanesan mana ohin hatete tiha ona dehan sira-nia be jestu ou sira-nia behaving ne'e ne'e diferente tebetebes. Sira refuse, nia refuse. Ha'u hatene dehan ha'u-nia mane ne'e refuse buat barak. Depois nia halo hanesan kaer sasán sira-ne'e iha meza leten nia dudu tun hotu kedas. Entaun iha ne'ebá, ema hanoin dehan nia iha psychologist problem. Entaun sira refere ba psychiatrist? Psychiatrist. Yeah, psychiatrist. Sira refere ba, mas ba iha ne'ebá, sira hatete dehan lae, nia la iha problema. Só ninia ne'e, Upbringing, ya, upbringing iha Timor, ya, Timor ne'e mak mai, ya, hodi sai hanesan ne'e. Mas ikus ha'u bele dehan katak tinan rua foin nia, ya. Agora daudaun, nia ema kalma, la hanesan baibain. Uluk hanesan ne'e nakar loos. Ne'e mós tanba nia simu asisténsia husi social worker sira hanesan mana Lali ne'e? Nia simu asisténsia social worker ne'e ne'e só iha eskola de'it. Nia la mai to'o uma, social worker sira la mai to'o uma. Depois de ida-ne'e, ha'u mak kontinua hanesan main be parents ba nia, hodi hanesan hanorin tuir katak, oh, iha ema nia rain ne'e, nia ema kone ko'alia, nia liafuan ne'e maka hanesan siak ona ita, ne'ebé ita mak tenke ser komprende. Ne'e Luar biasa. Hanesan ita-nia Extraordináriu. Ita bele kompara rai avansadu, não é? Sira foka prinsipalmente ba child protection. Asegura katak, you know, the future generation must be better than the current future. So this is very good. We should talk more about this. But by the way, congratulations. You sound really like a mental health therapist. So congratulations, right? Nia hanesan domina nia asuntu, hanesan loos terapia, therapist ba mental health. So congratulations. Orsida ha'u sei husu liu mana esplika uitoan sobre pasu atu rejista ba NHS. Tanba kolega sira ne'e, ha'u-nia testemuña, não é? Señór Pedro, señór Leonito, kolega señór Manel, kolega sira seluk iha ne'e. Ami sempre bá vizita maluk barak iha UK, ne'ebé ke balu moras, maibé la hatene asesu ba konsulta. Até besik ai-moruk husi Timor mak mai, you know? They had to even bring medication from Timor to come here. And without even knowing very well how to properly consume those medications. Tanba de'it lack of information. Orsida husu para mana bele fahe, Lali also can share your experience, some knowledge about how to, you know, make use of the NHS. Mana Salvador, ita ohin konversa, ita-boot dehan, ita-boot mós hetan treinamentu iha care work. Servisu ajuda ema seluk, ajuda katuas-ferik sira ka, labarik sira ka, alin joven sira, para fahe took esperiénsia, para ema haree katak ao lado do ativismo, iha mós profisionalizmu. Faz favor. Obrigadu, señór embaixadór, dala ida tan. Di'ak, ha'u mai iha rai Inglaterra 2010. Ha'u to'o mai, ha'u servisu iha chicken factory, Two Sister. Iha Scunthorpe, ha'u ema primeiru hanesan tama iha ne'ebá, simu maluk timoroan sira barak iha rai Scunthorpe. Depois, prontu, ha'u iha ne'ebá, depois ha'u servisu ne'e, ha'u sente, ha'u tanis tanba ita primeiru vez ami mai ho zelu ida, iha tempu 2010 ne'e zelu boot. Ne'ebé ha'u fila, ha'u telefone ba ha'u-nia maun, ha'u-nia família sira, ha'u dehan ha'u atu halai fila de'it ona, mas komu ha'u-nia maun dehan lae, ó aprende buat ruma iha ne'ebá. Entaun, ha'u-nia maun fó harapan ida-ne'e ba ha'u, ha'u buka ona ema iha servisu laran ne'e, ha'u hasoru señora ida husi Guiné-Bissau. Komu momentu ne'e ha'u mós ladún hatene portugés, mas señora ne'e mós inglés ladún hatene, entaun ami rua, ha'u konversa ho inglés, señora konversa ho portugés. Mas buat ne'e junta malu hela. Entaun ha'u husu ona, ha'u husu dehan be señora nia la'en servisu ne'ebé, nia esplika ba ha'u dehan nia halo health community, bolu dehan care. Entaun ha'u husu nia prosesu, ha'u husu nia prosesu, depois nia esplika buat ne'e ba ha'u, Ha'u alista hotu tiha, komu altura ne'e ha'u buka iha Scunthorpe la iha. Entaun, ha'u bá tiha fali sidade seluk. Ha'u sai tiha servisu ne'e, ha'u husik hela servisu ne'e kuaze kala fulan ida, fulan rua ida, ha'u sai ona, entaun ha'u bá tiha fali sidade seluk. Ha'u bá hetan kursu treinamentu kona-ba health community nian. Entaun ha'u akaba ha'u-nia kursu ne'e tinan ida, ha'u hetan sertifikadu. Depois kuaze tinan haat, tinan lima, ha'u servisu sobre ida-ne'e nian. Depois ikus liu, ha'u halo servisu ne'e iha Cambridge. Ne'e ha'u halo kompetisi ho nasaun lima iha Cambridge. Ha'u halo Living Care. Agora, prosesu atu tama Living Care ne'e, iha altura ne'ebá, ita tenke hetan testing. Ita tenke halo kompetisi iha testing ne'e. Minimal ita tenke aprende buat ruma ou ita-nia skill ne'e. Ita komprende kona-ba lei iha ne'e nian, buat bolu dehan dignity, humanity, equality. Ita tenke komprende uluk lai ida-ne'e mak ita foin halo kuidadu ba ema. Tanba iha ne'e oinsá mak skill communication ne'e ba ita-nia rezidente. Ema sira ne'ebé mak ita hein ne'e, ita presiza hatene uluk lai ninia regras ne'e lai. Entaun ha'u-nia kursu ne'e fó proteza no ha'u halo interview. Ami bá interview, ami na'in lima ne'e ha'u mak liu. Entaun ha'u hetan uma ida. Ha'u hetan uma tomak ida kuartu haat. Ha'u halo Living Care kuaze tinan haat nia laran. Depois uma ne'e free. Ha'u bele lori ha'u-nia família mai hela ho ha'u. I kualkér ema ne'e presiza saida, ne'e tenke liuhusi através appointment liuhusi ha'u. Tantu doutór, tantu polísia, tantu sé de'it mak atu mai konversa ho ema ne'e, tenke halo appointment ho ha'u. Kuandu ha'u agreement maka sira mai vizita, tantu nia família. Ida-ne'e maka ha'u-nia servisu durante ha'u halo iha Cambridge. Ne'ebé foin daudauk 2022 tama 2023 ha'u resign an tiha. Tanba ita la iha hetan férias. Ita tenke hela hamutuk nafatin ho sira. Depois kuandu atu sai ba buat ruma ne'e responsabilidade ida ke todan tebes. Entaun kuaze ha'u halo tiha kala tinan haat ida, ha'u halo resign tiha. Sira, ema sira ita-boot halo, ita-boot akompaña ne'e, ema sira-ne'e moras ka? Iha tolu, señór. Ida bolu dehan disability, ne'e ita presiza ema kuidadu totál. Ida bolu independent, ne'e sira bele hela mesak, mas ita bá asiste nia, observasi nia. Ida bolu dehan demensial. Agora, demensial ne'e ita presiza hanesan ajuda ho mental health, hanesan ohin alin feto ko'alia. Tanba ne'e ita presiza aprende mós psikologis. Ita tenke aprende mós buat ida psikologis ne'e, oinsá ita konversa ema ne'e, hatene ema nia atitude ne'e, depois ita halo bolu dehan body language ne'e, ita tenke aprende. Tanba de vez em quando, de vez em quando, pasiente barak ne'e la uza linguajen ida, ita hatudu de'it, ou se lae ita hakerek de'it. Nia dehan nia dook ulun, entaun nia presiza ida-ne'e. Ida-ne'e bolu dehan demensial. Ha'u hetan mós ema boot ida, i ema ne'e ema nasaun nia ema. Ne'ebé durante ha'u servisu nian, ha'u-nia família husi Timor mai sé de'it, ninia asinatura tama de'it, imigrasi fó liu. Ne'e oportunidade ida di'ak tebes ba ha'u, no ha'u ajuda timoroan barak mai hela ho ha'u. I depois, ida-ne'e, depois nia advogadu privadu. Advogadu privadu ne'ebé mak fó proteze mós ba ita. Sin, sin. Ne'ebé ha'u resign an tanba ita la sai. Ita iha ne'ebá hela de'it, depois ita hanesan hela, ita-nia tanba agreement asinatura ne'e dehan katak nia responsabilidade tomak. Kuandu buat ruma, polísia mai investigasi, ita. Tanba ida-ne'e maka ha'u resign an, señór. Oke, agora ita muda fila fali ita-nia tópiku ba NHS, hanesan ohin ha'u dehan. Ha'u sente ida-ne'e importante para ita-nia maluk sira hatene, ha'u husu mana na'in-rua, no mós señór Salvador, fahe esperiénsia, pasus oinsá mak bele hetan tratamentu saúde iha UK. Porque ita hatene katak saúde é um fator muito importante ba ita. Ita na'in-tolu iha ne'e, na'in-haat iha ne'e, ho kolega sira, tanba ita saúde di'ak, não é? Tantu ida-ne'e importante, tanba ita maluk barak servisu fíziku, kole, presiza mós hatene. Ita fiar maluk sira ho respeitu ne'e hatene hotu ona, barak, maibé karik maluk sira barak mós seidauk hatene, ita husu oportunidade ne'e, ita hahú fali husi mana Iza, para bele fahe steps atu bele iha NHS. Mana Iza, faz favor. Ha'u hanoin hanesan baibain, iha NHS ne'e baibain ema iha tradutór. Kada vez hanesan dehan ema hatete dehan language barrier ou língua, ne'e mak halo difisil dehan ta'uk atu bá ko'alia. ita-nia maluk sira barak mak hanesan ne'e ta'uk. Maibé sira bele bá, husu dehan ami presiza tradutór. Iha ne'ebá, iha sistema kedas, iha tradutór, husi bahasa Indonézia to'o fali língua hotu-hotu. Sira telefone direta ba tradutór, tradutór 24 hours ready. Hodi bele tradús. Iha GP mós hanesan, iha ospitál mós hanesan. Ne'ebé ita lalika ta'uk, tan de'it dehan, oh, ha'u la hatene inglés. Iha ne'ebá fasilidade barak, GP fali, ou além de ospitál, tradutór iha hotu. Tuir, ba hodi ajuda ita. Tuir mana Iza nia haree, ita moras saida de'it, ita bele hetan tratamentu? Sin, tanba tuir moras ida-idak, mós depende ba GP, tanba ita tenke ser rejista uluk iha GP, General Practitioner first. Ba iha ne'ebá, ha'u hatene katak uluk tuir ha'u tama primeiru bá, ha'u lori de'it ha'u-nia pasaporte. Ha'u lori ha'u-nia pasaporte, sira la husu dehan, sira la husu buat seluk. Sira husu de'it ó-nia ID, sira hakerek, ó, sira bele rejista ona ita, sai ita-nia No, Mama Sala Bravo, feel free to also participate in the discussions. Kona-ba hanesan ha'u iha ona NHS. I depois kalan boot, midnight, emergency attack or something. Emergency. Moras atake korasaun ka whatever, ne'e ha'u rezolve oinsá atu telefone se ha'u inglés ladún hatene, por ezemplu? Iha ne'ebá sira karik ita kona telefone, sira hakerek, sira iha be machine atu ita presiza translator. Ita mós butuh tuir. Option iha, ne'e? Option ne'e iha, If you need translator, press 1 or 2 or 3. Depois, iha mós hanesan, hanesan dehan urjente loos, ambulánsia bele bá tula direta. Foti husi uma, foti husi uma. Depois maka lori bá? Lori bá emergency. Emergency. Ou se lae ita sente dehan, ita sente labele duni ona, ita na'in bele bá duni emergency. I kuandu ita iha ona NHS number, ita iha ona, ita rejista ona, ita bele hetan ajuda hotu kedas. Bele hetan ajuda hotu. Sira la husu pergunta, sira la husu pergunta. Salva uluk ita-nia moris. Salva uluk ita-nia moris. I ita la hatene ita-nia NHS number, sira haree tuir de'it husi ita-nia naran ho data moris, maka ne'e ona. Oke, ha'u mós atu husu, señór Salvador karik hatene, mana Iza. Ita mós simu komunikasaun husi NHS, loos ka lae? Bá halo check-up, liuliu ba señora sira, ba ita señór sira. No ka lae, karik ita regular, ne'e? Periodical, you know, testing. Hanesan señora sira bá halo testing here and there, ita bá test, check up, make sure that, you know, the society and the people are, you know, in good shape. Bele fahe mós esperiénsia ida-ne'e? Señór Salvador rasik, ita-boot rasik mós, ko'alia-ko'alia be señór Sala Bravo iha NHS ka lae karik? Kompletu. Sin, loos, señór embaixadór ko'alia loos. Ne'ebé ema nian iha ne'e ne'e priority saúde ne'e númeru primeiru. I rai Inglaterra, Nasaun Unidus ne'e, Reinu Unidus ne'e, ninia sistema ne'e mak di'ak, sistema de traballu ne'e mak di'ak, management servisu ne'e mak kapás. Iha nasaun hotu-hotu, saúde ne'e importante, mas ha'u-nia haree, ha'u-nia peskiza tuir buat ne'ebé mak ha'u hetan iha rai Inglaterra. I Inglaterra ne'e bele dehan katak, kona-ba saúde ne'e sira prinsipál liu. I ema servisu profisionál. Hanesan ohin mana ho alin feto ne'e ko'alia, loos. Tanba molok ema atu servisu ne'e, ema ne'e iha kursu duni, koñesimentu. Loos ka lae? Ita iha koñesimentu, ita tenke komprende duni buat ne'e mak ita bá servisu para atende ema i salva ema nia vida ne'e tuir valór i servisu ne'ebé maka tuir saúde nian. Agora, iha fatin balun, iha fatin balun, ita bele bá servisu, mas de vez em quando ita ladún komprende kona-ba sistema servisu. Ita ladún hatene oinsá maka atu jere salva ema. Ida-ne'e maka sai problema ne'e iha mundu hotu-hotu. Maibé sobre ba Inglaterra, hanesan ohin mana ho alin feto ne'e ko'alia, ezatamente loos. Ha'u atu husu, ezatamente loos. Ha'u atu husu, obrigadu, obrigadu observasaun ida-ne'e. Agora, señór Salvador, tuir señór Salvador Sala Bravo ninia, deskulpa, ha'u ko'alia fali señór Salvador, señora Sala Bravo ne'e, tanba ne'e naran kódigu. Señora Sala Bravo nia observasaun, ita-nia maluk sira ne'ebé hela iha ita sosiedade barak, karik barak mak seidauk iha asesu ba NHS ka, ou maioria iha ona asesu ka, tuir ita-boot nia observasaun, karik informasaun mós bele fahe. Tanba ita-boot ne'e agora pergaulan mós fuik uitoan. Di'ak, obrigadu tan. Tuir ha'u-nia observasi ne'e, barak mak iha, no barak maka balun mak seidauk. Seidauk ne'e tanba, primeiru tanba ta'uk. Ou linguajen ruma, ou ema ruma fó isu ba sira, ou dehan presiza tenke ida-ne'e, tenke ida-ne'e, tenke ida-ne'e, entaun ida-ne'e sai hanesan kestaun ida komún, kestaun problema ida komún ba sira. Entaun, halo hatún fali sira-nia mentalidade. Loos ka lae? Entaun sira-nia mentál, ipá, keta halo ha'u bá, ema letik fali ida-ne'e, ema letik fali ne'e. Entaun, buat hirak sira-ne'e maka de vez em quando halo ta'uk ita-nia maluk timoroan balun. I barak ha'u-nia haree, sira hatene ona inglés, podia bá proteje, fó apoiu, fó brani ba sira, dehan katak lae, imi bá de'it, imi bá rejistu. Ninia prosesu mak ne'e, hanesan ohin mana esplika. Buat ne'e easy hela. To'o iha ne'ebá karik ita-nia inglés la di'ak, prontu, iha ne'ebá kan iha opsaun hira. Iha translate ne'e kan, ema iha, ita tinggal halo tuir de'it ida-ne'e. Mas komu balun fali sai hanesan translator, mas sira komu hanesan hanoin hanesan timoroan ne'e la komprende buat ida, entaun, hanoin hanesan informasi ne'e sira taka. Sira hata'uk fali timoroan barak. Razaun ida-ne'e maka ha'u hanesan fahe, se karik maka barak ita-nia maluk sira iha komunidade nia leet, iha nasaun nia leet karik, labele halo ta'uk ita-nia maluk timoroan. Labele halo ta'uk ita-nia maluk timoroan, karik hakarak ajuda, ajuda ho fuan. Labele ajuda ho interese ne'ebé maka ladún furak. Loos ka lae, Señór Embaixada? Ne'e mak buat ne'ebé mak Señór Embaixadór halo iha Reinu Unidu foin halo ne'e, ezemplu ida di'ak tebes ba ami hotu-hotu. Tantu ba jerasaun tuan, tantu ba jerasaun foun. I jerasaun foun sira ne'ebé maka agora mosu, ami presiza banati tuir ida-ne'e para hadi'a dezenvolvimentu ne'e, ita presiza kaer buat ida unidus ne'e. Loos ka lae? Unidus ne'e ita labele ko'alia teoria de'it, mas ita tenke praktek. Loos ka lae? Se ita ko'alia teoria de'it, ita pasa ba kotuk, ita konta istória barak, mas agora ne'e, era ida, era milenium. Ita tenke mau tidak mau, hakarak ka lakohi, ita tenke simu realidade. Entaun, pasa informasi ne'e tenke klaru. Mas ida-ne'e maka, de vez em quando, sai obstákulu boot ida iha ita-nia komunidade nia leet. Pergunta ikus para, pergunta ikus não, ida tan, ita-boot rasik pernah, deskulpa, maun ne'e, ho respeitu tomak, pernah moras i bá hetan tratamentu di'ak? Ha'u beibeik tanba ha'u iha garanti katak ha'u-nia, ha'u rejistu iha ne'e, depois ha'u-nia GP iha, depois ha'u-nia nomor NS iha, ne'ebé ha'u ladún konfuzaun tanba kualkér moras bosok de'it, ha'u-nia garanti mak sira. Sira doutór ne'e hanesan segundu Maromak. Tanba sira mak salva ita-nia vida ka lae. Ne'ebé ha'u la iha garanti seluk, primeiru Maromak, segundu ha'u reza ba Maromak, ha'u depois ha'u tenke ba doutór. Ha'u moras ona ha'u tenke ba konsulta. Mana Isa, iha buat ruma atu aumenta sobre ida-ne'e? Iha loos hanesan maun dehan, maibé balun ne'e sira mak refuse. Hanesan ita kontaktu, ita dehan ami agora atu halo, hakarak atu halo appointment ba ita-boot. Ita-boot bele hanesan, Ne'e mana sira mak kontaktu? Sin, ami mak kontaktu rasik. Ne'e iha ha'u-nia área ida ha'u servisu ba. Oke. Talvez sira refuse. Sira na'in rasik refuse. La'ós de'it ita maluk timoroan, mas em geral, em geral. Sin. Sira refuse, sira dehan katak dehan, oh, ha'u lakohi. Ha'u la sente buat ida. Se sira refuse, entaun ami tenke ser be halo informa fali ba iha doutór i espesialista sira, dehan ema ne'e refuse. Se ema ne'e refuse, entaun la iha problema. Ita hein de'it, se nia hakarak nia bele telefone fali mai, maibé ami la discharge. Ami la kasi, ou se lae, iha meius ida, ami telefone fila fali ba sira-nia GP, atu nune'e bele ko'alia fali ho sira, hanesan encourage sira, sira bele mai fila fali. Depois GP sira telefone ou se lae email fali mai ami, dehan, oh, ema ne'ebé hakarak ona simu, ita-boot sira bele telefone fali ba nia. Okay, agora, this is a slightly different question that I would like to ask you. Imagine if somebody suffers from mental health. They will have to, you know, obtain some sort of treatment, right? Yes. What should they do? Oh, it depends. Going to hospital, seeing a psychiatric first, or speaking to people like you? What do they have to do? It depends what type of mental health you're experiencing. Right. Some people have anxiety. Some people experience depression. Some people have physical mental health where they suicide. So, for instance, if you're having depression, anxiety, definitely go for counseling or go to a therapist to speak about your emotion and express how you feel. They will definitely support you and ensure that you have an independent lifestyle if you're struggling. I'd like to ask you another, perhaps a more challenging question. Imagine if somebody who, with all due respect, imagine if somebody who is already sleeping on the street and doesn't want to do anything else. They don't want to receive care. Yes, exactly. Okay. What do we do? Are they homeless? They are homeless. For example, in this case, this is, let's talk about something already extreme. Homeless, sleeping on the street, obviously, and does not want to engage themselves with social workers or a mental health specialist. What do they have to do? We need their consent if they want support. Right. If we don't get the consent, you're not allowed to do it. And also, they don't have a home address. You can't really, I don't think you can be supported in hospital if you don't have an address. I think you are very right. I think alin lali ko'alia loos. Tanba ita-nia maluk balu, infelizmente, lamentavelmente, moras problema mentál. Ita aproxima para haruka ba konsulta, maibé kuandu nia lakohi, ita labele halo buat ida. Labele. We cannot force them. Tanba ita obriga, bele fai la fali sira. Exactly. Sin. Law does not permit. Tenke follow the right policies and procedures. Yeah. Oh, wow. You need to ensure that you meet the right choices. You need to respect their needs. If their needs are saying, "I don't want any care," what do you do? Encourage them. But if they still refuse, You can only encourage them. You can encourage. That's the word. You cannot force them. You cannot force them. Because that's violation of human rights already. That is violation of human rights. Tanba ne'e maka ohin ita atu halo buat ida kursu kona-ba saúde iha ne'e, ita presiza aprende uluk buat tolu. Dignity, equality, humanity. Buat tolu ne'e importante la halimar iha kualkér saúde nian. Ita tenke respeitu ema ne'e hanesan umanu, ema nia dignidade ne'e tenke respeitu, equality ne'e ita tenke respeitu. Tanba ne'e lei la fó dalan kuandu ita trata ema la tuir buat tolu ne'e. Ne'e ema prosesu kedas ita. Razaun ne'e maka iha Inglaterra ne'e, kualkér ema ne'ebé maka servisu kona-ba saúde ne'e minimal ne'e tenke komprende uluk lei. Lei ne'e proteje para kuandu la fó dalan, ita labele pus nia hanesan ohin alin feto ko'alia. Labele pus nia. Furak, ha'u sente ita-nia konversa ohin ne'e simples, maibé informativu, ne'e? Very informative. Hopefully, ita-nia audiénsia sira bele aproveita buat balu husi ne'e, ha'u prinsipalmente aprende buat barak. Now let's go to last question. Pergunta ikus. Thank you. I will start from Señora Sala Bravo. Planu ba futuru. Saida loos mak futuru ba Señora Sala Bravo? Faz favor. Di'ak, ida-ne'e perguntas ne'ebé hafanu fali atan ha'u-nia hanoin katak futuru ne'e importante tebes ba ema ida-idak nia individuál. Maibé antes ita ko'alia kona-ba individuál futuru, ita ko'alia kona-ba jeralmente. Agora, ha'u hanesan ema ativista, ha'u-nia observasaun katak jerasaun, ita iha jerasaun rua, jerasaun tuan no jerasaun foun. Prontu. Jerasaun tuan to'o ona tempu para bele entrega buat ruma ba jerasaun foun ne'ebé maka iha kapasidade atu jere nasaun Repúblika Demokrásia de Timor-Leste ba futuru ne'ebé di'ak. Ita junta ho futuru ida ohin. Agora, ema importante maka sé, ema importante maka ema sira ne'ebé maka oras ne'e daudaun halo servisu. Jerasaun foun ne'ebé maka oras ne'e enkaixa mós ita sira ne'e. Mana, alin feto, termasuk mós señór embaixadór ne'ebé halo servisu tebes, ho fuan ho laran, ema hirak sira ne'e mak ita atu promove, ita fó apoiu. Promove ou apoiu katak ita tenke fó apoiu to'o ona tempu para ema hirak sira ne'e bá hamriik ona ne'ebá. Ko'alia ona em nome de RDTL, ko'alia ona em nome de povu. Tanba ita ko'alia kona-ba libertasaun buat rua. Libertasaun patriota, ne'e mak ita halo ona iha pasadu, agora ita ko'alia kona-ba libertasaun do dezenvolvimentu. Agora dezenvolvimentu ne'e maka ita ko'alia kona-ba futuru. Loos ka lae? Futuru ne'e jeralmente ema hotu-hotu, ema hotu-hotu hakarak moris di'ak. Maibé tenke nasaun ne'e tenke la'o di'ak lai. Kuandu nasaun ne'e la'o di'ak ona, futuru ne'e la'o di'ak. Obrigadu. Mais ou menos hanesan ne'e. Ita-boot rasik futuru ba ne'ebé? Sei hela iha ne'e ka, planu bá fali Timor ka, ou lakohi fó sai lai tanba ema ativista ne'e dala ruma klandestina uitoan? Ha'u sente ema hotu-hotu iha Inglaterra, tantu mós ita sira-ne'e hotu-hotu hakarak fila ba ita-nia nasaun. Maibé tenke iha konseitu ida ka lae, tenke iha, pelumenus, tenke buat ruma ne'ebé mak ita garante ona iha Timor, loos ka lae? Se hanesan ita ko'alia kona-ba to'os ho natar karik, to'os natar ne'e ninia folin ne'e tenke iha ona, i ninia penghasilan ne'e tenke iha ona para ita fila ba ne'e, pelumenus ita tenke han, ou ita tenke garante ona. Mais planu la'o hela. Planu mais ou menus hanesan ne'e, señór embaixadór. Parabéns. Obrigadu. Parabéns ba ita-boot, fiar katak. Maibé ha'u haree rona ita-boot nia ko'alia ne'e, pá, ita-boot nia ko'alia ne'e halo ami hanesan resiu fali, haree hanesan deputadu mak ko'alia ne'e, pá. Ne'ebé parabéns. Ema ativista ne'e ko'alia di'ak duni. Mana Iza. Futuru Mana Iza nian ba ne'ebé? Ha'u gosta tebetebes hela iha Timor. Mas ha'u-nia planu, ha'u sei hakarak estuda tan ba ha'u-nia PhD. Se ha'u bele hetan, se ha'u hotu ona ha'u-nia master's degree agora ne'e, ha'u haree iha be posibilidade, se bele ha'u hakarak kontinua PhD. I ha'u-nia mehi uluk kedas, desde uluk ha'u hakarak sai ema ida manorin, ema manorin ida bele kontribui ba ha'u-nia nasaun. Ha'u sempre ko'alia ho kolega sira, dala barak ita ko'alia ne'e, ho portugés dehan, a educação é a alma da nação. Education is the soul of a country. Kuandu ita ema edukadu, the country will progress with all, ne'e? With all the resources that it has. So, I aleinde ida-ne'e, ha'u bele dehan katak ha'u mós kontribui ba ita-nia nasaun. Hanesan ha'u-nia kontribuisaun ne'e la'ós boot, maibé ha'u komesa kontribui liuhusi ha'u-nia oan agora ne'e. Maski hanesan ne'e mós ha'u-nia oan sei hanoin katak nia sei hakarak fila ba Timor. Wow, luar biasa. Luar biasa. Ita-boot sira, ita-nia maluk sira hotu-hotu ne'e kontribuisaun boot tebes ba ita-nia rain. Tanba sá mak ha'u dehan ida-ne'e, tanba each of every Timorese here, sira-ne'e mak embaixadór of Timor-Leste here in UK. For example, at your workplace, people know you and people know where you are from. And you are representing our flag and our country. So that is, that in itself, a huge contribution to your country already. So, thank you so much. Lali, future generation, bright young lady. What is future for you? I've always been passionate in supporting people, young or old. I've always want to make people happy. So my heart is still in Timor. So having education here, I'm really grateful. I do want to go back to my country and share and hopefully have a good, you know, mental health system over there, change everyone's lives. Hopefully, it's hard, but psychologically, you can do it if you're doing it right. It's not hard work, it's heart work for me. So I believe that if we could all work together as a team, I want to make sure that everyone's not alone. They always have someone to talk to, that there's a lot of us that are resilient, but we keep silent. So that needs to be heard. We need to value people. We need to respect people. And most importantly, treat them with kindness and be treated equally. Well, I hope you are very well treated here at the embassy to start with. I am, thank you. Anyway, just the last question. Pergunta ikus ida ba alin. Yeah. You are now studying at university, Yeah. right? With all due respect, you may answer or you may choose not to answer. How do you sustain your studies here? Perhaps that's something that you can share with our youngsters here in UK, going to university, perhaps getting a student loan. How do they apply for it? Could you share, please? Oh, so I will have to apply SFE. So that's student finance. Is it like student loan? Yeah, your student loan. You get, it really depends. If you commute, you get more. No, you get less. But if you live in an accommodation, they give more. But obviously, I stay because you save more money. Right. Because the rest you pay for the accommodation. So if you, for instance, parents as well, if your parents part-time, you get more. It depends on the situations. And that's how you apply for it. That's very important. Ita-nia maluk alin joven sira hotu ne'ebé maka hakarak kontinua estudu ba oin, dalan barak, bele ko'alia ho sira seluk, não é? ba student loan, para hetan asisténsia, atu bele avansa ba oin nafatin, mana Iza atu Sin, aumenta? Ha'u bele aumenta tanba Tanba ne'e importante ha'u mós estuda, maibé distance learning, ne'e online, 100%. Sira fó hanesan vantajen ida mai ita, se ita servisu, ita bele study part-time. You only take one module, maibé student loan depende, hanesan ohin alin ko'alia ona, depende. Hanesan ha'u, sira la fó ha'u be sustain ba ha'u ida, sira selu de'it maka ha'u-nia eskola, kursu ne'e de'it, student loan ba kursu. Maibé tanba ha'u servisu full time. Ne'ebé la iha support ba buat seluk. Wow. Signifika mana servisu, maibé estuda ho. Sin, estuda ho. I estuda ne'e, Estadu ajuda. Estadu ajuda, Aban-bainrua eskola hotu, selu fali. Selu fali. Oh, wow. Yeah. I selu fali ne'e depende. Talvez ne'e ko'a husi ita-nia saláriu ne'e fulan-fulan 36 ou 40 pounds uitoan. Ne'e depende de'it. Depende. Depende tuir ita-nia. Haree a lot, hanesan ema fó, for example, 9,200, depois ita kuandu tenke selu fali, mós se servisu ne'e, ema cut, like, a little bit of percentage. So it's not a lot. Uitoan, uitoan, installment. Uitoan, uitoan, uitoan. So, like, some people don't pay off until they die, to be fair. So it's, Really? Yeah. So it's really good. It's supportive, because if you're in education, you can't really work. But if you're full-time, it's difficult because you do work, you do earn money. So you won't get much. But they do try help. But ha'u encourage ba sé de'it mak hakarak estuda. Iha ne'e la'ós difisil. Fasil kuandu ita atu hakarak buka informasaun. Buka informasaun i ema barak ajuda. Ema gosta liu atu ajuda ita kuandu ita hakarak estuda nafatin. Hanesan mós ezemplu ida, i ha'u servisu iha ne'ebá, iha NHS. Ami sempre simu email, hanesan sé mak hakarak kontinua ba fali eskola kona-ba nursing ou assistant, health assistant. Ne'e iha hotu, sira fó fasilidade. Ha'u ladún hatene, maibé barak, barak iha Oxford ne'e ne'e, hanesan University of Oxford Hospital ne'e, sira sempre bá beibeik iha eskola. Kada eskola ida-idak iha Oxford laran ne'e, atu fó informasaun kona-ba de'it apprenticeship, ba sai pharmacist, level 2, level 3, ba fali apprenticeship ba administration nian, servisu iha ospitál, ou ba nursing nian. Iha buat barak. Maibé karik hanesan oan sira mak rona iha eskola, maibé hanesan ita inan-aman, talvez hanesan okupadu liu servisu, loos ka lae, maun? Ita la iha hanoin kona-ba ida-ne'e. Maibé tuir hanesan ha'u hatene katak iha kolega ida, nia ne'e ema be farmásia. Agora daudaun farmásia ne'e ne'e, tuir ne'e, sira bele halo prescription, hanesan doutór. Maibé only in, sin, only in one main, hanesan one main, hanesan nia iha be pharmacy iha cardiology, nia bele fó reseita ba iha cardiology de'it, loos de'it. Ninia departamentu de'it. Cancer hotu mós hanesan. Ne'e fó tuir hanesan ninia departamentu ne'ebé mak estuda kona. Ne'ebé, por ezemplu, nia atu fó reseita ne'e sobre ba, por ezemplu, nia moras kona-ba psikologis, por ezemplu. Entaun, nia fó tuir mak psikologis ne'e, i parte seluk ne'e labele fó. Ida-ne'e iha, señór embaixadór. Luar biasa. Sin. Espera katak señora Sala Bravo, não é? Ne'ebé ke sempre lida ho jovens barak, ajuda fahe informasaun sira hanesan ne'e, para ke bele aproveita oportunidades ne'ebé ke ipa furak tebes, não é? Hanesan dehan karik sky is the limit, you know, if you give it your best, you can actually become whatever you want, right? So this is very good. Anyway, ba maluk doben sira hotu ne'ebé maka asiste programa ida-ne'e, dala ida tan, obrigadu barak ba ita-boot sira ninia partisipasaun, mas liuliu ita hotu hamutuk agradese ba ita-nia maluk na'in-tolu, kompatriotas na'in-tolu. Hanesan baibain, molok finaliza programa, lori atan ha'u-nia naran, lori ekipa tomak iha embaixada, i lori alin feto Lale nia naran, mana Iza nia naran, señora Sala Bravo nia naran, ami husu deskulpa. Karik durante ami ko'alia ne'e, iha liafuan balu mak ami hili sala karik. Ami temi sala karik, ami ko'alia sala karik. Keta hola ba lia, ita ema moris la sei husi sala. Obrigadu ba ita-boot sira atensaun, i viva Unidade Nasionál. Fiar liafuan domin, lalika hirus.